300-400 gór Rohingya accíl, beci deri óiti, Borma azadi faibar age lóti. Fara yíanor maze ehón ekkán Rohingya gór no raké, fura di mari, haçi mari, onora fúinno, Budirongor Agubain, ya Athabain, Naikanong hoó de yíanor maze, Morong hoó de ekkán temi cóngol dóre maze yíanor maze, hodún Rohingyare Mog bagiye de asé, guli gori mari félaiye. Buzón né, fara yían ták gori zali di félai. Eçe ehón añárar farar maze ekkán uwá dara nai, honó Rohingyare hoiyóre. Bekkún Mog, Mogor gór ókkol óiye giyóre. Toi ek dhákottu héngori zulum gorér, ar ek dhákottu duniyare de asé Rohingyare bálai gorédde, héndilla de asé dehár. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah taala tuáñra bekkúnore hefzo amanot tate raikké buli hoiyóre. Yián tukkán Maungdaw Daily News hoó de media tukkán hóbor publish goijjé. Buzá zadde Mog bagi ókkole de asé Rohingyar dil loibolla de duniyaire suk bandibolla fotoilla fotoilla ítara plan ókkol gorér. Arkanor maze Mog bagi ókkole kella Mog bagir de asé goijjé de Rohingyar uore zulum goijjé de, Rohingyar de asé genocide gorédde, híinor de maze document sobut sáñte uçí aiyé duniyai pressure ókkol der, yá de asé Mog bagi lain félai di dehá zadde. Rohingyar dil loibolla de, duniyaire suk bandibolla buli, hé, Arkanor bútore Rohingyar loi dhoilla bodhoilla de asé, ítara ham ókkol gorédde dehá za. Te Maungdaw Daily News ottu lekédde, Kyauktaw Kasapanadi doriya nam, Kasapanadi doriya, yíanor maze bóle Rohingya 14 zon. Rohingya 14 zon loiyóre ekkán Enjilor bot de asé, dhufi giyói doriya nam, yíanor maze dhufi de yíanore Mogor de asé, mal tulé de party asé duwa, mal tula lama goré duwa, doriyattu, ítara basai loiyé hoódde. Buzónne? Nizottu lekédde, Agost 13 tarík, 2025 eriya, Arkanor Kyauktaw hoó de, Kyauktaw cóoror Kasapanadi hoó de doriyar nam, híyanor maze gura fuain uddá loiyóre Rohingya, maiya fuain óite gura fuain óite 14 zon Rohingya. Ekkán bot dhufi giyé goi, híyanore de asé Mog bagir mal tula lama goré de, zañsottu endilla uggwá party ye hoó de ítarare basai loiyé, ítarare basai loiyé de aró hoó de, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ mani, ítara uggwá no more, yó uggwá asé yó no zagói. Engori ítarare basai loiyé hoódde. အသေအပျောက် yían tin zagat leikké. Buzónne, ítarare en bábe basai loiyé Rohingyare, Mogor mal tula lama goré de party ibáye, eni အသေအပျောက်မရှိဘဲ. Uggwá no more yó, uggwá asé yó no zagói, uggwá duk no fa, engori basai loiyé. En hoiyé tin zagat leikké hotá yían. Buzónne, engori basai loiyé buli re, hoó de Narayan Zara media maze hoó de, mani, zana giyé hoó de Narayan Zara media torfóttu, mani Narayan Zara media maze engori leikké hoó de, buzónne? Tóile nizottu aró beci lamba leikké, añí eddur lamba no zair. Toi, Enjilor bot yían bóle, Kyauktaw cóorottu Pokto Polong, Poktor Polong fara, Polong Rohingya fara maze zadde bóle. Buzónne? Héçe de asé, ei yían Ogostor 13 tarikor din, binna 9 baze de asé, ei doriya yíanor maze dhufi giyé goi de. Buzónne? Toi yíanor maze Kyauktor hári maze de asé, zinuwa, mal samana ókkol mani giya goré de ba. Party ókkole ítarare basai loiyé hoódde eriya. Buzónne? Toi éçe zone hoódde, no, iya, Enjilor bot zattór maze yían hoódde dhufi zargói, dhufi giyé goi. Hoódde añára mal tula lamar party ókkole hoódde ítara hodún bazu tákuwa, zun tákuwa. Faní maze lame de fodonat dóilla. Hín gat diyóre ítarare basai bolla laimme, hoódde añí bazu hín uddúa gat no di. Ze hoór eçé, íte hoódde añí bazu íba uddúa no findi, hoódde dur maze hoódde ammare laimmi, hoódde añí hoódde gura fuain, hoódde dui zon basai faijjí, íte en hoór, buzónne? Toi aró beci lamba leikké, añí eddur lamba no zair, hoódde, ó, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ hoódde hotá yían tin zaga maze leikké, buzónne? Uggwá no more yó, uggwá no hañsi yó no zagói. Hé, cúndor gorí ítara basaiyé, uggwá gura hísabe bóle kena gorí duk faiyé gura fua, íbare dabai gorédde, íbare dabai gorér. Dabai gorédde, íte hoódde, añí hoódde bazu uddúa gat no di. Eddur lamiyóre hoódde ítarare basai loiyé de hoódde ba, hotá buzónne? Toi yar baade, Doriyar mutallek zaráttu zasé tojruba ókkol asé, éçe uttú ezzone hoódde hondilla. Hoóde doriyar maze háwa beci ehón, fanir lain ókkol, dhoóñr dhoóñr lain ókkol. Hoóde hañsattu za foredde, éçe hañsattu no zaiyére, e buçola yían íte zasé, hoóde mazottu zadde tolla, lengi mariyére yían boiyar mariyére dhufi giyé goi de. Tú zaráttu doriyar mutallek zasé, mani, malumat ókkol asé, uáhinor mutallek, e manúic uggúa yían hoór. Ita ziba zaáñs salat zasé, buth salat zasé, ite hoóde, háwa zottor maze beci óiye, lengi zottor maze beci marer, itattú hañsa loiyére zon accíl. Hono hañsa loi zon accíl, hañsa loi no zaiyére, ite hoóde mazottu giyé. Etolla lengi mari dhufi giyé goi de en hoór. Te Mog bagiye e zaáñs buçola itare dóri, bon gorí raikké, italla kes goríbo, en hoódde riya. Buzón né? Te e hotá óilde kule hale, Mog bagi Rohingyare zulum gorédde híinor zettór maze document sobut sáñte gaza uçí aiyé duniyar montú. Tóile Mog bagir uore zasé beca beci pressure ókkol forer, Mog bagi ókkole dekédde, Min Aung Hlaing ot dóilla, itarar uore yó zasé ICC, ICJ maze Rohingyar genocide or case óibo. Tarar uore yó zasé Lumi Udun tápiya gorédde Rohingyare, iínor case óibo de híin dekí buzíyore, yá dóilla, bodóilla zasé, Rohingyar dil billa buliyore Rohingyare bálai dehár. Ar eçé Rohingyare, duniyare zasé suk bande de, añára Rohingyare bálai gorí de, añára burai gorí de no, endilla hoór. Buzón né? Iín hodin Mog bagi ókkolor hodin cóitinna plan. Hákikotor maze, bútore hárir maze hotá hoi de, hás gorí, añí zin hás gorí zani. Rohingyar fara ókkol zin tura mura accíl, iínore zali di, fura di, kiccú no raké, tuáñra zere boro zogói. En hoi fara híinor maze Mog bagi ókkol buwai di. Mog ókkolore buwa gór buwai di, hás gorí añárar farar maze. Ekkán Rohingyar gór nai. Ziyanor maze 300-400 gór Rohingya accíl, beci deri óiti. Borma azadi faibar age lóti. Fara yíanor maze ehón ekkán Rohingyar gór no raké. Fura di, mari, haçi mari, onora fúinno. Budirongor Agubain, ya Athabain. Naikandong hoódde yíanor maze, Morong hoódde ekkán temi cóngol dóre maze yíanor maze, hodún Rohingyare Mog bagiye zasé guli gorí mari félaiye. Buzón né? Fara yían sak gorí zali di félai. Eçe ehón añárar farar maze ekkán uwá dara nai, honó Rohingyare hoiyóre. Bekkún Mogor gór ókkol óiye giyóre. Toi eçé hottú héngori zulum gorér, ar eçé hottú duniyare zasé Rohingyare bálai gorédde, héndilla zasé dehár. Ar híin saiyóre kissú Rohingya ókkol zasé dil beli zagói, Mog bagi añárar bálai no gorédde, burai hoóñtte gorér. Hé, buijjó né mor báiyain? Iín Mog bagi, iín Mog ókkol, anikkiya Mog, iínottú foittó dater gujja gujja buddí. Hotá buijjó né? Iíne beci, iín cóitanna planning beci zane. Te planning iínoré Rohingya ókkol, baade kissú Rohingya ókkol buzí no fare. Tará bálai gorér en hoór. Allaye hókkan buzíbolla toufik douk. Ar Mog bagi ókkole ze zulum goijjé, zulumor notija, zalem ókkolore, hé, tarár zulumor notija foijjonto foóñsaban. Allaye zasé añáráre toufik ata gorí douk, incállah foóñsai faribán. Mog bagi goijjé de zulumor bodola, incállah, Min Aung Hlaing ot dóilla Mog bagir uore yó zasé Rohingyar genocide or case or moór félai faribán. Tará gorédde zulumor bodola loi faribán, añára Rohingya ókkolore Allaye toufik ata gorí douk. Fura Rohingya ókkol hókor sáñte táiba, incállah, biiznillah. Hókor sáñte táile yíanor maze Allaye sáñt dibo, incállah, biiznillah. Allar uore yakin biccác rakí, Allar nobiye hoiyé torikar uore añára aiyóre ham gorí zaiyum, nizor hókolla, nizor azadilla, nizor koumor zasé mustakbalolla, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.